Cha nungra tabuk khe haiching rwi cha khlai ya, ama bai rw phaijak laha ani totra sai tongo hwnkhe ba. Tabuk hwnkhe chwng nok selaiwi tongo. Le yang room ni no yang room o thang phisinai. Chini room khe sikon ble hwnkhe. Baba tor thuma room o thang sinai ta chwng. Chwrai bwsa khe le boni baba bai bangjagwi tong. Ei. Ui. Bai tong. Bo bai tong sani ang khe samung tangra kisa. Ri rok thegra ta. Naidu le ama twi khokmani ba khok. Acha kasi kabra khe khogo. Naidi le twi khogwi tong. Satung phaisa la kisa. Ri lai rwbai mani ang. Soro sara soro sara khe hingwi phaiwi le ri lai rwbai mani. Oro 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 khe. Ama bo samung pailai se yangwi tongkha ba. Chwraini kisu bung de sunai, wngkha de. Amo mami de sungnai, twi de khoknai, palma jeng tongkhe ba. Tabukno nok rok khari pai. Bo ang chwrai bam tongkha tabuk. Nok rok kani kani room khari paikha. Chwng tini room shift khaina hinwi. Room chwng oro thangwi oro shift khainai. Hinkhe norokni questions tabuk answer sinai. Norok swngo chwngno. Chini bwsa chwla de bwrwi hinwi swngo. Hinkhe chini bwsa wngkha sachini. Chwla. Chwla. Chini bwsa wngkha chwla. Ang khe chini ayang mohrom digi hinkhe bwrwi mano muchungjago, tang hwnmale chini ayango hinkhe. Bwrwi kwrwi ba. Chwla bwsa belai bangma. Chwla mang sina kwbwi jotoni no. Yang hinkhe bele no. Yango hinkhe norokni bodol phuru hinkhe bwrwi bangma do. Tabuk je achainai rok khe bisi bo chwla aswk kok nai lama thugwi kaga song ya jotono chwla mang aswk. Hinkhe ayango ani ama hinkhe bo bwrwi hamjakmani. Chwla tamo khaina sini tongo. Hai de ho. Le. Habai no hamjak ta, to phano. Habo bwrwi ama bwrwi no kok phaimani ta. Agan chwla mang sangkha. Ya, o nogo hwnkhe chwla mang sangjago. Hwnkhe chwng miya bono tok tanwi charwnai hinwi tongmani. Pengwi, hor wngwi nai, chari maliya. Ang bo ani nijini tok hwnkhe ang bo haino tanani khasa o hwnkhe ba. Tok si tang rw maya bono. Buini hwnkhe ma chaliya miya phuru ang tok. Buini hwnkhe tani mano, nijini bwla. Hwnkhe tei se pal maya bo bono tanai. Abono tana khe bo abono khairok maisa, abono tana khe bo abono khairok maisa wngwi thango. Kosom no tani nok singo phalwi hanai no. Naisiro. Ang khe khasaya. Hwnkhe phaidi. Musi ma chanai hwnkhe tani khasanai ba hai de. Hwnkhe phaidi tabuk chwng tok nailai grana. Mwkhang poito sujak ya kho. Tabuk chwng tok rom lainai. Tok nok khulukjak ya kho naigena. O tok kosom no tandi hinwi sao. Mo wngkha chini tok. Tabuk ang romnai. Borokni tok nok bisingo ang romwi manliya. Tabuk adar rwtwi bono romnai tabuk. Kosom. Wngkha. Yethe kotor tongwi dehra phatsa romwi mana sio. Mo belai nok singo habu hwnwi nai mono chanai hwno. Mono tini pengwi char sinai. Hai ba nijini ba ugo ka kisa khasa o ta. Bono bwtharnani. Mai chagra ang khe tabuk bata kopi rukjak bai. Oro dhania kisa rwi rukjak ta, ekdom thok sok laha. Ang mai rok kheno thokjago. Tei masa tok pengnai hi khalai tongo bo si. Dwklangmani si ang hwnkhe mai o khuito ha phuaini hwnkhe ba mai chai paisinai hi. Mai khurui paila haka banda kopi rukjak bo thoklangmani hwnkhe ba bo bai chai nagranai hi. Diporo chasinai tok pengjak bai. Mo hwnkhe chwng chana bagwi. Hwnkhe mo hwnkhe bini pengjak. Hwnkhe oro sudu gulmoris kolnwi, hwnkhe doina, hwnkhe tok bahan. Mo khe ang chana bagwi khurui nakha, banda kopi tei desi tok. Bono khe khurui rikha. Naidi, bono phataro sai tong. Bo hwnkhe phataro sai tong. Wngwi bini nai hwnkhe bamjak. Ami bo sai tong. Okay. Ye thoka. Ang ba mala khe rukjak rok khe hai thokjak je phano no. Mulai, mulai khe se rukjak khe se thokjak. Mulai rukjak khe se sa rok. Papa January o hwnkhe no YouTube ni rang chalai jani. Mane hamle. Delivery tongma. Mulai bai thorai hai mosdeng khaisinai do. Mo thorai hai hwnkhe chini liko ama roi roi mani naidi bwswk kwbangma wngwi tongkha. Kwbangma toi phaila kholwi ama toi phai. Omo kailaini tabuk khe, omo hwnkhe, omo banda kopi je phul kopi ama. Omo le tok de chai pela. Ha? Tebro chasara langkha. Soni ro. Thungno chao tok ro. Omo banda kopi je phul kopi omo, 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 omo. Sida siya phul kopi no. Hwnkhe omo hwnkhe toma sida lai pata phu. O baire rogo chama hai. China rokni lai pata. Tei toma honsina. Oi. Mala kanje ni amani gorna hala hala wngwi ta. Nice, nice. Nwng kap to ma naithok sok kha. Ode bai ni lang ta his ma su lama bo kereng khe. Baiya. Wngkha kaisa, wngkha kaisa. Tei kaisa kwraimani. O, oro bono ta khologwi. Oro bising de kairwna. Baba si nira o peti o khe mosok kaimano khi tongmo hi ho. Oro khe hathanai kai. Naila oro se kaijak hinkhe ba. O, taila o omo nai phela phu. Kaijanai, kaijanai nai phela. Amo de, damra de. Dokadi. Da. Da. Kadi. Kake motongnai. Kake motongkha.